Ki Tauranga Moana ināianei, kua whakaōpiti atu te tini ngerongero o ngā taiohi Māori me ō rātou whānau ki reira mō te whakataetae manu kōrero o te motu. I mau ake i tō mātou tangata i a Rapaera Tāwhai ngā whakanekeneke o te ata nei. Tēnā rawa atu koutou! Tēnei nā manu kōrero tēnei haramai nei. Nō Mātaatua te reo karana ki nā iwi o te motu kia whakaeke mai ki runa o Taurana Moana mo te whakataetae Nā Manu Kōrero ā-Motu mo nā kura tuarua. Ai, ka tino, ka miharo, ai, kei te, kei te rikarika mātou kia, kia tū tēnei kaupapa. He 56 nā kaikōrero kua tae mai ki te whakaniko i te kupu ki runa atamira whakataetae. E whā nā wāhana, ko te reo Māori, reo Pākehā anō hoki, mō nā tuakana me nā teina. Tētahi mea e kimihia ana e au, ko te pai o te reo, engari ko te reo e rite ana me kī, mō te tātai pakeke. Kei wētahi wā, arā kē te teitei o ngā reo me te mōhio, e, nā tangata kē i tuhi, i whakarite, i tito. He 14 nā rohe kua tae mai nō nā tōpito katoa o te whenua. Hei tā te kaiwhakahaere, kātahi te mahi uaua te whakarite i tētahi whakataetae pēnei rawa te nui. Mahi nui, te kai, te whakarite i ngā kai mō te pōhiri, te whakarite i ngā kaiwhakawā, ngā kaiwhakapāho, te aha atu, te aha atu. Nō reira, koirā i kī au he mahi tino nui. E whakapaetia ana ka tae mai tata ki te 5,000 tānata ka noho mai ki konei ki te mātakitaki i nā manu kōrero ki muri i ahau. Koinei ko nā tāona e whakataetaetia ana. Ka whare anō te manu kōrero kia hoki mai a ki roto o Mātaatua waka nō reira he āhuatanga pai tēnei mō tātou nei. Engari kia tino rongohia ō rātou whakaaro, hiahia, kare ā-roto, ērā mea katoa kia kitea te ihi, te wana, ērā āhuatanga katoa e kopakina ana. Hei te haurua i te waru āpōpō ka tīmata nā kōrero mō nā tuakana. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.